Шкулсенче ҫӗнӗ урок. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа шкул ачисем астрономи предметне вӗренме пуҫлӗҫ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулсенче тӗрлӗ сӑлтава пула шкулсенче астрономи урокне вӗрентме пӑрахнӑ. Апла пулин те шӑпах пирӗн ҫӗршывра пӗлӳ илекенсем тӗрлӗ шайри олимпиадӑсенче малти вырӑна тухаҫҫӗ. Кӑҫал вара Чӑваш Енре пурӑнакансем те ҫӑлтӑрсем пирки ытларах пӗлӗҫ. Авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа астрономи предметне вӗрентӳ программине кӗртеҫҫӗ. Шупашкарта чӑн малтанах вӑл иккӗмӗш лицейра пулӗ. Ҫулталӑкне ҫӗнӗ предмет валли 11-мӗш классенче 35 сехет уйӑрса парӗҫ. Халӗ вӗрентекенсене хатӗрлеҫҫӗ, вӗсен квалификацине ӳстерес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Астрономи урокӗ хальлӗхе пур ҫӗрте те пулмӗ, тулли вӑйпа вӑл 2018-мӗш ҫулта пур шкулта та ӗҫлесе кайӗ.